Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie aengx gorngv deix loz-hnoi gouv gapv daaih an jienv naaiv bun mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx. Yie gorngv diuh buv nyei gouv ndaangc. Buv naaic se mienh gorngv oix maengc ziu duqv, cingx daaih buangh, cingx daaih haih duqv. Mv baac aeqv, yaac maaih longx nyei, yaac maaih mv longx nyei nor. Mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx gaax. Ih zanc mv diuh naaiv se doix fai se mv doix oc. Muangx gaax mbuo mienh muoz haiz jiex nyei fai se mv gaengh. Mienh gorngv loz-hnoi naaic, maaih norm laangz wuov, maaih i hmuangv mienh, la'buo yaac yiem jienv daaih se jopc kouv ga'naanh nyei hnangv lorqc. Lui-houx yaac mv maaih zuqv longx. Nyanc hopv se yaac m'daaih zoux duqv gaux nyanc hnangv. Funx daaih se zungv m'daaih jomc nyei. Ninh nyei nqox naaic zuqv lui-houx daaih yaac m'daaih mbiev jienv ba'nyaeqc nyei hnangv. Mv baac ninh nyei nqox nyei hnyouv naaic yaac longx nyei. Maaih ninh nyei auv wuov dauh wuov yaac hnyouv hlo, hnyouv doqc hnyouv cunh nyei. Maaih hnoi naaic la'buo i hmuangv yiem biauv zueiz naaic, ninh nyei auv yiem naaic congx-congx. Maaih ninh nyei nqox se zueiz mv maengx da'nzauc gorn naaic buov in. Nanv jienv in-ndongh yiem naaic buov in ndorqc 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 nyei. Ninh nyei nqox cingx daaih gorngv waac, Ov, sieqv mienh aac, yie gorngv deix waac bun meih muangx gaax oc nor. Ninh auv gorngv, Wuov maaih haaix naaiv waac se gorngv se gorngv maah. Ninh nyei nqox cingx daaih gorngv, Ov, maengx mbuo biauv-hlen naaic, maengx lomc naaic nduov wuov, maaih kuotv naang naaic. Kuotv naang naaic maaih i hmuangv naaic, i diuh naang naaic, maaih diuh naang gong, maaih diuh naang nyeic. Naaic nyieh hnoi naaic yie mangc se buatc diuh naang nyeic naaic ninh taux ziangh hoc ndutv lung aqv, ninh yietc ndopv ndutv lung. Yie naang naaic se gengh ndutv lung naaic ninh oix yietc ndopv naaic ninh ga'se mingh mv duqv haaix ndau nyei aqv. Ziangh diuh mau nyei, lunx lunx wuov haah, naaic ninh daaih guoqv jienv ndau ninh nyei kuotv naaic ninh daaih mingh mv duqv haaix ndau nyei. Buatc ninh nyei nqox yaac jienh nyei, daaih nor deix mingh lorz gaengh daaih uix ninh. Mingh lorz haaix nyungc ga'naaiv benx nyanc wuov daaih buatc ndaam daaih uix ninh nyei auv hnangv naaic. Ninh auv se gorngv, Orv, naaic se daaih hnangv naaic maah, naang naaic ninh yaac m'daaih ndutv lung nor, ninh m'daaih mau nyei hnangv, ninh daaih mv mingh duqv haaix ndau. Maiv ninh nyei nqox mingh lorz ga'naaiv daaih bun ninh nyanc nor, m'daaih zeiz nyei maah. Wuov maaih haaix nyungc fai se? Ninh nqox cingx daaih aengx gorngv, Zeiz aqv. Buatc ninh nyei auv aeqv, ndutv lung, ninh nqox yaac lorz bun ninh nyanc. Mv baac aeqv, nyieh hnoi naaiv yie aengx jiex naaic mingh mangc. Yie zuov ninh ndaangc wuov se ninh nyei auv ndutv lung wuov yaac lauh deix lorqc, duqv nqaeqv naaiv duqv hlaax nyieqc aqv. Ih zanc naaiv ninh nyei auv yaac henv nzengc aqv. Taux naaic aengx buatc ninh nyei nqox nyieh hnoi naaiv hnangv, nqaeqv naaiv i buo hnoi hnangv. Yie jiex taux naaic ciepv naaic mangc, naaic gu'nyuoz kuotv naaic buatc m'diuh naang gong naaic yaac aengx ndutv lung aqv. Ziangh diuh mau mau wuov, daaih mingh mv duqv haaix ndau aqv naaic. Mv baac aeqv, yaac buatc ninh nyei auv m'daaih nor deix guangc jienv hnangv, mv mingh lorz ga'naaiv daaih bun diuh naang nqox nyanc. Naaic se gorngv mv mingh lorz ga'naaiv bun ninh nyei nqox nyanc nor, zuov yaac m'daaih mv lanv liv maah. Yaac aengx mingh haaix ndau yuoqc duqv diuh naang gong daaih gan ninh yiem. Uv, gengh se buatc diuh nangh nyeic naaic heuc gengh mv benx cung nyei aqv. Ninh nqox yaac ndongc haaix nyei hnamv goux ninh ndongc haaix longx. Zuov aav dangh taux ninh nqox buangh zuqc hnangv naaic aeqv, mingh mv duqv aeqv, ninh yaac mv lorz ga'naaiv bun ninh nyei nqox nyanc, mv baac ninh yaac aengx mingh ciouv nqox hnangv. Yie mangc mangc yie gengh qiex jiez gau aqv lorqc. Yie cingx daaih zorqv forng daaih an jienv nyei juang-zinx, yie buonv nzitv forng mingh dingx naaic diuh nangh nqox naaic, dauh diuh nangh auv nyei, nangh nyeiz nyei nangh jiex zeih naaic. Yie hnamv aqc buonv diuh nangh gouv naaic, nangh gong naaic daic mingh nor. O, mv baac aeqv, buonv forng mingh se buonv zuqc pien mingh, buonv dingx zuqc m'diuh nangh nyeiz daic nyei aqv nor. Mv nzunc naaiv se m'diuh nangh jiex zeih nqox naaic yaac biaux nyei aqv. Ninh auv cingx daaih gorngv, O, hnangv naaic, hnangv naaic gengh korv-lienh diuh nangh nyeiz gau aqv aqv nor. Ninh nqox gorngv, Wuov fu gorngv korv-lienh laeh. Ninh nyei heuc yietc deix mv benx, ndongc haaix nyei mv haih hnamv ninh nyei nqox. Yaac aengx nor deix tamx biangh jauv hnangv naaic, hnangv nor deix korv-lienh ninh zoux haaix nyungc? Daic mingh se m'daaih longx aqv. Mv maaih haaix nyungc se gorngv aengx korv-lienh naaic hoqc mienh naaic hoqc naang naaic se gengh mv benx yietc deix nyei nor. I hmuangv yie naaic gorngv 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 baac aeqv, uv, haiz ndau gu'nguaaic njongc gu'nguaaic haengh naaic, haiz saetv saetv nyei. Ninh nqox naaic guinh hmien mingh mangc aeqv, uv, daaih maaih diuh naang naaic ngau ngau nyei, nzetv nzetc nyei gan jienv naaic haengh daaih. Ninh guinh mingh mangc, mangc longx aeqv se, uv, naaic dongh nyei hnoi. Ninh gorngv se ninh buonv zuqc wuov diuh naang nyeiz daic wuov diuh naang nyei nqox wuov, dongh ndutv lung nyei wuov. Buatc daaih nzetv nzetc jienv gan naaic haengh naaic daaih ndeng jienv jaang nyei. Se daaih buatc ninh liev duqv norm buv ndortv naaic daaih. Mv dauh ong naaiv ninh cingx daaih, mv dauh m'jangc mienh naaiv ninh cingx daaih nzauz norm buv daaih nanv jienv. O, hiuv duqv se norm buv naaic se nanv jienv. Ninh muangx duqv hiuv naaic saeng-kuv nyungc horngh naaic gorngv waac ninh daaih muangx duqv hiuv nyei. Mv nzunc siangx ninh nanv jienv norm buv ninh haiz mv diuh naang gorngv waac mbuox ninh aqv loh. Diuh naang ninh gorngv, O gorx aac, da'bangc se yie taux naaiv yie haiz meih gorngv deix waac mbuox meih nyei auv, yie cingx daaih hiuv duqv meih se mienh longx mienh hnangv. Yie gorngv se nqemh meih buonv nyei auv daic mingh, yie mbuoqc mv duqv, ih hnoi naaiv yie daaih naaiv jauv siou meih nor. Mv baac yie taux naaiv yie haiz meih gorngv waac daaih naaic se yie hiuv duqv meih nyei hnyouv aqv. Naaic meih nqemh wuov diuh naang jiex zeih wuov, meih mangc mv faaux meih qiex jiez meih cingx daaih tengx yie buonv ninh daic nor, mv baac buonv zuqc pien, buonv zuqc nyei auv daic mingh. Hnangv naaic yie duqv haiz meih nyei waac, yie zuqc yaac hiuv duqv meih korv-lienh yie camv haic nyei. Yie mv maaih haaix nyungc bun meih aqv. Yie njormh norm buv lauh haic aqv. Naaiv norm buv naaiv yie njormh duqv gan yie naaiv daaih lauh haic aqv. Ih hnoi yie laengz meih nyei en-zingh camv haic oc. Yie liev norm buv daaih bun meih siou jienv. Meih dapv longx nyei, mingh haaix ndau meih dapv jienv gan meih nyei sin. Hnangv naaic meih mingh duqv taux haaix meih yaac buangh zuqc saeng-kuv norqc nauz naaic gorngv waac meih daaih hiuv nyei oc. Meih daaih muangx duqv haiz nyei. O, ninh haiz diuh naang gorngv hnangv naaic se ninh cingx daaih lunx duqv norm mbuoqc hopv daaih ndongc haaix nyei longx zaangh jienv norm buv. Diuh naang naaic gorngv deix waac baac ninh yaac lui jienv mingh aqv. Maaih mv deix hmuangv naaiv se ninh nyei auv yaac m'daaih hnyouv hlo haic nyei. Buatc ninh nyei nqox duqv norm buv daaih ninh yaac muic jiv aqv. Ninh gorngv heuc ninh nyei nqox dorn norm buv naaic mingh wuov ndiev hei mingh maaic, mangc gaax zoqc zoqc guv liangc duqv i biaa lungz nyaanh nyei nor. Duqv deix nyaanh daaih se ninh oix maaiz deix norm hiuv dangh, maaiz deix lui-houx nzueic nyei daaih zuqv jienv, maaiz siang-hei daaih daamc, maaiz buoz-jiem hnangv naaiv, maaiz lingh limc daaih ndiux nor. Ninh gorngv hnangv naaic. Ninh nqox gorngv, Uv, naaiv se mbuo maengc ziux duqv mbuo cingx daaih buangh zuqc naang ninh cingx daaih bun mbuo hnangv. Naaiv se mv bun meih dorh mingh zoux duqv maaic duqv aqv. Naaiv mbuo oix zuqc siou longx nyei nor. Ninh auv gorngv wuov nyungc hnangv naaic se mv maaic nor, mv nyuoz heuc ninh nyei nqox zuei norm kuotv daaih, zorqv diuh hlaang daaih cunx jienv, bun ninh nyei auv naaic ndiux jienv jaang-ndiev nor. Ninh nyei nqox cingx daaih gorngv wuov, naaic se naang bun ninh hnangv. Ninh nyei maengc ziux duqv ninh cingx daaih buangh duqv zuqc, naang cingx daaih bun ninh. Ninh daaih oix zuqc siou longx nyei. Naaic mv zeiz naang bun ninh nyei auv. Ninh nyei auv horpc maengc ziux mv duqv ninh nyei auv siou nor, mv nyungc a'hitv deix haih cuotv sic. Ziouc baav nzie yaac haih buangh zuqc haaix nyungc ciouv nyei jauv, waaic nyei jauv daaih gauh hoic zuqc ninh mbuo, waaic zuqc ninh mbuo yaac mv bei. Maaih ninh nyei nqox naaic ninh gorngv se ninh nyei maengc ziux duqv nyei hnangv naaic, ninh siou jienv nor cingx maaih longx faaux hnangv nor. O, ninh auv daaih ndongc haaix nyei hiuv mv nqaai. Nqemh ninh nyei nqox se njapv haic, hiuv hemc haic nyei, sieqv mv duqv bun ninh siou. Daaih nor zoux hiemx hiemx naaiv hiemx hiemx wuov nyei, mborqv wuov ndau, mborqv wuov ndau, zorqv don zoi wuov ndau la'haaix zoux. Naaiv hnaangx caeng daaih zoi, hnaangx caeng ndau qiex qongx qiex qom nyei zoux hnangv naaic. O, daaih buangh zuqc ganh daaih zorqv ganh zoi wuov ndau tingx la'haaix zoux hnangv naaiv hnangv wuov nyei zoux aqv. Zoux gau yaac aengx butv qienx ninh nyei nqox hnangv naaiv hnangv wuov nyei. Daaih zoux mienv mienv nyei butv ga'qiex ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox hnamv nzengc aqv, mv haih fungc zoux aqv. Naaic se buv naaic ninh haiz mienh gorngv jiex gouv nyei. Haaix dauh nyei maengc ziux duqv nor se wuov dauh gengh daaih duqv siou hnangv, cingx maaih longx faaux hnangv. Haaix dauh nyei maengc ziux mv duqv nor, huon la'guaih mingh caangv daaih fai mingh nimc daaih siou nor, daaih haih maaih ciouv nyei sic cuotv nyei nor. Ninh daaih ga'nziex ninh nyei auv dorh mingh siou jienv, deix nziex haih maaih haaix nyungc mv longx nyei jauv daaih buangh zuqc bun ninh nyei auv. Ninh haiz korv-lienh ninh nyei auv haic, ndongc haaix ninh mv bun ninh nyei auv siou. Hnoi naaic ninh hnamv gau haiz nzauh nyei. Hnangv nor gorngv ninh nyei auv yaac mv muangx, yaac nor butv qiex ninh. Ninh haiz nzauh nyei, ninh cingx daaih jiex wuov maengx laangz wuov dauh doic wuov mingh nziaauc gorngv waac. Mingh taux naaic m'dauh haih nziaauc doic, ninh buatc m'dauh mienh jangc dorn naaiv nzauh nzauh wuov, ninh cingx daaih naaic, Ei, gorx aac, gorx mbuo nyaam doic mbuo nziex maaih haaix nyungc waac fai se? Yie buatc meih nzauh nzauh wuov leiz nor. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, Geh zien nzauh haic nyei, meih youz aac. Mv bei duqv fungc nor aqv. Naaiv meih nyei nyaam nyei hnyouv naaic gengh daaih hnyouv mv dingc, hnyouv daaih nor deix, hnyouv yaac nor mv ndaauv nyei. Kungx nor deix mv maaih haaix nyungc se baac hnangv, maaih haaix nyungc yaac m'daaih kungx nor douh butv ga'qiex, dopc naaiv dopc wuov nyei, zorqv ndau wuov nyei zoux ga'qiex mangv ndau zoux zoux hnangv. Gorx haiz nzauh nyei, mv haih fungc zoux nor. M'daaih haih nziaauc doic naaic ninh gorngv, Ov, gorx aac, gorx mv dungx nzauh heix lorqc. Mienh sieqv mienh se m'daaih haaix dauh yaac m'daaih yaac buatc hnangv naaic nyei maah. Haaix dauh yaac buatc m'daaih haaix nyungc mv horc nor, daaih buatc ninh mbuo butv ga'qiex nyei. Gorx mv nzauh heix lorqc. A'hitv deix ziangh hoc jiex nyaam ninh m'daaih aengx longx hnangv, mv maaih haaix nyungc nor. Ninh gorx se gorngv, Eix, meih nyei nyaam wuov yie buatc gengh mv zeiz. Yie zungv nzauh nyei, mv baac mv gorngv aqv. Mv laanh liqv aqv, gorngv yietc zeiz gorngv yietc zeiz nzauh hnangv nor. Ninh dauh doic naaic cingx daaih gorngv nyei se, Mv gorngv aqv, gorx, nyei se hnangv naaic se gorx zueiz naaiv zuov yie mbouv, zueiz naaiv hopv wuom, buov in-giu zuov yie. Yie mingh hiuv wuom daaih mbuo mingh zorqv orv maengx norm nyieh daaih, daaih zouv orv daaih mbuo i muonz mbuo hopv yietc muonz diuv, duqv lauh deix mv buangh aqv nor. Gorngv baac ninh daaih haih nziaauc doic yietc nzuonx hnoi gu'nyuoz biauv mingh hiuv wuom, nziouc nzuqc daaih daix nyieh nor. Dauh mienh jangc dorn se ninh zueiz jienv naaic gaengh kuv lauh naaic, nanv jienv in-ndongh naaic ndorqc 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 naaic buov in. Mangc jiex maengx kamx-buoqv naaic, maengx jaax-zeix ga'hlen naaic, maaih i norm nyieh yiem naaic, maaih norm nyieh gong, maaih norm nyieh nyeiz. Naaic se benx zuqc i gox aqv. Ninh cingx daaih haiz m'deix i norm nyieh gorngv waac. Yie gorngv daaih gengh se heuc mun haic. Norm nyieh gong ninh gorngv, heuc ninh nyei auv gaanv lorz jauv biaux mingh go deix. Ih hnoi naaiv biauv-ziouv oix daix mbuo aqv. Biauv-ziouv oix daix mbuo daaih zipv ninh nyei kaeqv. Ninh kaeqv zueiz maengx kamx-buoqv naaic buov in naaic. Mv haih fuqv zoux aqv. Naaiv ndaaih mbuo i hmuangv daaih ndongc haaix mv gueiv ninh daaih yietc, daaih zuqc ninh zorqv norm mingh daix, zorqv orv nyanc aqv. Ih norm ziangh hoc naaiv se yie korv-lienh meih haic nyei, meih mv dungx yiem naaiv. Meih simv nqoi mingh go deix a'daaih ninh lorz mv buatc meih, ninh daaih zorqv yie daix m'daaih duqv mi'aqv nor. Nor apc gong hnangv naaic gorngv, nor nyieh gong naaic ninh hnangv naaic gorngv. Nor nyieh nyeiz ninh yaac gorngv, nyei nyiemv lorqv lorqv nyei gorngv se korv-lienh ninh nyei nqox haic. Mv bun ninh nqox hnangv naaic zoux. Heuc ninh nqox oix mingh se mingh simv nqoi hnangv. Ninh yiem naaic bun daaih biauv-ziouv daix. Da'faanh ninh nyei nqox ziangh yiem seix zaangc se mv dungx longc ganh dauh auv m'daaih duqv mi'aqv. Ninh nqox gorngv, Mv duqv. Yie njiec mv duqv heuc bun meih daic ndaangc. Ndongc haaix yie zungv oix bun meih ziangh hnangv. Yie zoux m'jangc mienh ni yie se m'daaih daic ndaangc duqv nyei. Meih ganh mingh aqv, ganh simv nqoi, mv dungx yiem naaic gorngv camv nor. Nyieh nyeiz ndongc haaix nyei nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei tov ninh nyei m'dauh nyieh gong naaic. Heuc ninh nqox mv dungx gorngv camv aqv, heuc ninh nqox se ganh mingh nqoi. Ninh laengz yiem naaic bun biauv-ziouv daix hnangv. Gorngv taux njang hnoi ninh daic mingh, nor nyieh gong gengh oix longc auv nor se mv baac laanh linh mv longc, bun longc nyei hnangv lorqc. Da'faanh nor nyieh gong naaic aengx jangx taux ninh nyei m'daaih duqv mi'aqv. Zanc mv baac aengx jangx jienv mv la'kuqv ninh m'daaih duqv mi'aqv nor. O, dauh m'jangc dorn naaic ninh se yiem naaic mangc mangc gau gengh se haiz heuc siangx mun, wuom-mueic siangx cuotv nyei. Norm ziangh hoc naaic wuov biauv dauh ninh nyei haih nziaauc doic wuov biauv-ziouv wuov se cuotv daaih daaih, yietc siangx mingh caa jienv norm nyieh gong, nanv jienv mingh dorh mingh daix nor, norm nyieh gong daaih waeqv waeqv nyei wuov heuc. Mv daaih m'jangc dorn ninh cingx daaih mingh taux faatv nyei, ninh gorngv mbuox ninh nyei haih nziaauc doic, Mv dungx daix aqv. Ganh sic bungx nqoi norm nyieh mingh, mv dungx daix aqv. Ninh nyei haih nziaauc doic gorngv wuov nyungc, weic haaix nyungc se gorngv mv daix nyieh. Daix nyieh daaih mbuo cingx daaih maaih orv nyanc, mbuo cingx daaih gaux mbuo hopv diuv ziangh muonz lungh njang mingh aqv. M'jangc dorn ninh gorngv, Yie mv oix nyanc nyieh orv aqv nor. Ninh nyei haih nziaauc doic gorngv, Yie, meih fu gorngv hnangv naaic. Nyieh haaix hnoi ndaangc wuov se meih haaix zanc zungv daaih oix nyanc nyieh orv haic maah. Haaix zanc zungv yietc ceng nyieh orv kuv haic wuov, ih hnoi meih fu hnangv naaic gorngv mv oix nyanc. Ninh gorngv, Aa, ih hnoi yie gengh haiz mv oix nyanc nyieh orv aqv. Ninh naaic gaax daaih biauv-ziouv nyei se gu'nyuoz biauv aengx maaih haaix nyungc benx nyanc nyei fai nor. Daaih biauv-ziouv naaic ninh se gorngv, Aav, mv maaih haaix nyungc aqv lorqc. Ndau maaih deix qaqv nqaai nor, liouh jienv naaic uix nyieih haah nor. M'daaih m'jangc dorn gorngv, Wuov, hnangv naaic se m'daaih longx haic aqv. Ganh bungx norm nyieih aqv, mbuo zorqv m'deix qaqv nqaai daaih cauv cauv zin zin daaih mbuo fungx diuv m'daaih njiec haic aqv, longx haic aqv nor. Gorngv baac cingx daaih dauh haaix nziaauc doic yaac zorqv norm nyieih bungx guangc mingh. Ninh mbuo cingx daaih cauv m'deix qaqv daaih, i muonz hopv, i dauh hopv yietc ndaamv-muonz diuv. Hopv gau diuv se ndaamv-muonz jiex aqv, yaac hopv baac diuv cingx daaih bueix njormh maah. Bueix njormh nqa'haav ndorm, lungh ndorm aeqv, biauv-ziouv yaac aengx jiez sin nziouv nyei daaih zouv hnaangx. Daaih ninh mbuo i dauh nyanc liuz lungh ndorm, mbuoqc hnoi cuotv daaih hlang loh. M'jangc dorn ninh cingx daaih gan jienv jauv nzuonx. Nzuonx mbiaangx huaav, leih biauv go deix lorqc. Yie buatc norm nyieih gong naaic m'daaih ndaix jienv tiux jienv gan jauv mingh. M'daaih ndongc haaix nyei huaang, ndongc haaix nyei siepv, yietc dangh gong hnangv daaih buatc norm nyieih gong naaic m'daaih ka'loh ndaix taux naaic nyei nza'hmien naaic daaih souv jienv naaic aqv. Norm nyieih naaic ninh cingx daaih mbaapv njiec naaic jauv mingh, gueic njiec naaic jauv mingh, baaix m'daaih m'jangc dorn. Ninh gorngv waac, ninh gorngv, Laengz zingh ov, gorx aac. Gorx meih gengh se hnyouv longx, njoux duqv yie cuotv daaih aqv. Yietc norm domh en-zingh aqv. Yie mv maaih haaix nyungc. Yie njormh norm buv nor lauh haic aqv. Ih hnoi yie bun meih aqv oc, gorx aac, bun norm buv meih se meih haaix zanc meih jangx jienv daapv longx nyei, siou longx nyei, meih mv dungx zorqv an haaix ndau. Meih daapv longx norm buv naaiv meih mingh taux haaix ndau, maaih haaix nyungc aengx jienv mv baac aeqv, norm buv naaiv ninh tengx jienv meih nyei. Mienh zoux hoic mv duqv meih oc. Meih mv dungx nzauh heix, meih daapv longx hnangv. Mienh aengx henv, aengx hnangv nor deix yaac zoux hoic mv duqv meih, mborqv mv duqv meih. Caangh meih nyei buv yaac caangh mv duqv. Norm buv naaiv gorngv taux meih njiec hnyouv nqoi nyei bun mienh nor, mv nyungc se daaih bun duqv hnangv. Meih mv oix bun nor, mienh caangh yaac caangh mv duqv, mienh nimc yaac nimc mv duqv. Norm buv naaic ninh bauv weic jienv meih nyei nor. Gorngv baac ninh cingx daaih nzauz norm buv daaih daapv jienv. Nor aapv naaic, norm nyieih naaic ninh cingx daaih aengx gorngv, Gorx, meih daapv jienv norm buv naaiv nor se meih njiec duqv ga'ndiev wuom-ndoqv ndiev kuaaiv haaix ndau naaic meih daaih mingh duqv nzengc hnangv. Norm buv naaic se dorh meih mingh duqv mbiaangx ga'ndiev wuom-ndoqv mv baac aeqv, daaih hnangv yiem gu'nguaaic ndau-nqaai nor hnangv. Mingh haaix ndau yaac m'daaih mingh duqv nzengc. Meih yietc dorh norm buv ziemx njiec wuom nor naaic, ga'ndiev naaic kuaaiv luangh hungh yiem nyei dorngx naaic m'daaih dongz nzengc aqv. Naaic daaih hnangv ndau mbienv ndau dongz nor aqv nor. Meih oix mingh tong kuaaiv luangh hungh haaix ndau nyei, kuaaiv ndoqv haaix ndau naaic, meih oix mingh tong haaix ndau yaac m'daaih mingh duqv nzengc. Hnangv nor daaih gorngv mbuox m'daaih mienh jangc dorn. Gorngv baac nor aapv naaic yaac aengx mingh aqv. M'daaih mienh jangc dorn ninh se gan jienv jauv nzuonx. O, m'dauh jangc dorn ninh mingh liuz aeqv, ninh yiem biauv aqv se, ninh nyei auv daaih yiem biauv mingh lorz ninh nyei nqox nyei dungz ndaangc wuov norm naang-buv wuov. Gamh nziex ninh nqox nziex haih bingx wuov ndau lui-houx fai se bingx wuov ndau haaix ndau njongh gorn haaix ndau huei tongh ndoqv haaix ndau jai lauh ndoqv, ninh m'daaih mingh mbienv forqv mbienv lunc nzengc, lorz mv buatc ninh nyei nqox nyei naang-buv. Ninh nqox nyei lui-houx haaix ndau ninh daaih mbienv gormx nzengc. Gu'nguaaic pangh, gu'nguaaic cuqv lamz cuqv mbatc haaix ndau ninh mingh mbienv gormx mbienv forqv nzengc mv buatc. coux hen haaix ndau ninh mbienv gormx nzengc mv buatc. Ei, mv duqv ninh nqox bingx norm buv haaix ndau mv bei nor. Hnamv hnamv gau, ih naaic nziex ninh nqox daaih dapv jienv sin nyei. Hnangv naaic mv haih noic duqv aqv. Ninh oix zuqc ganh zorqv jienv ninh nqox nyei forng, zorqv jienv ninh nqox nyei jorng-zinx, mingh huaav norm naang-kuotv naaic, mingh lorz m'diuh naang, buonv m'diuh naang daic mingh, gueix m'diuh naang nyei ga'sie guv liangc se m'daaih aengx ganh zorqv duqv maaih buv nyei nor. Ninh hnamv hnangv naaic, ninh cingx daaih zorqv jienv ninh nqox nyei jorng-zinx jauv naaic, forng buix jienv mingh maah. Gan jienv naaic jauv jiex mbiaangx huaav biauv-hlen lomc hlen naaic. Taux naaic naang-kuotv naaiv buatc naang buoqc jienv naaic gu'nyuoz naang-kuotv uv. Ninh daaih zorqv naaic jorng-zinx daaih an jienv forng daaih ziux jienv yietc nzitv buonv mingh. Naaic mienh sieqv mienh naaic ninh mv buonv mv ziangx lorqc. Buonv mingh taux naaic se buonv zuqc pien aqv. Forng zungv dingx maiv zuqc naang. Mv baac aengx gauh zuqc naang qiex jiez daaih butv jorngh daaih oc. Mbae jienv jaang daaih luih luih nyei daaih hungx jienv daaih auv daaih aqv. Fih fungx fix fih fungx forx nyei. Ndiangx daaih, ndiangx naaic, ndau wuov nyei ndiangx-miev daaih fih fungx faanh nyei daaih zutc jienv daaih auv daaih. Mv daaih auv daaih guinh sin daaih biaux daaih oix mv longc maengc nyei biaux aqv. Ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei daaih wuonh oix ndaaih aqv, daaih biaux gau se gengh njangx naaiv njangx wuov hnangv nor daaih banc banc baav banc nyei biaux. Yietc bitc biaux yietc bitc ngauv ngauv nyei heuc. Maaih haaix dauh nyei fai ganh daaih tengx yie oc, ganh daaih njoux yie, ganh daaih njoux yie. Bitc gorngv yietc bitc nyiemv oc, daaih biaux. Biaux gau mbiaangx huaav jauv-hlen naaic, diuh naang daaih zunc oix zaaic oix zaaic aqv. Norm ziangh hoc naaic se buangh zuqc ninh nyei nqox huaav laangz, haaix nziaauc doic wuov nzuonx taux naaic, haiz ninh nyei auv heuc ninh daaih cingx daaih tiux maah. Tiux gan jienv naaic jauv hungx jienv ninh nyei auv nyei waac wuov bung wuov mingh. Ninh auv yaac bung heuc ninh daaih hungx jienv wuov mingh aqv. Baeng zaqc tiux mingh taux ninh auv mingh aqv. Zorqv naaic auv qam jienv. Diuh naang cingx daaih lui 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 nyei naaic, zunc oix zaaic oix zaaic taux naaic aqv. Buatc ninh nqox qam jienv ninh auv naaic se norm ziangh hoc naaic ninh nqox maaih wuov norm ndau wuov nyei buv wuov, wuov norm nyieh bun wuov norm buv wuov, norm buv naaic se haih tengx jienv ninh nyei, mv maaih haaix nyungc mingh gaamv duqv mingh nitv. Diuh naang zutc taux naaic, buatc ninh nqox qam jienv ninh auv naaic, ninh dau, diuh naang cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, Meih nyei auv nyei hnyouv hlo haic. Ninh hnamv oix dorh meih nyei jorng-zinx, meih nyei forng daaih buonv yie daic mingh, hnamv aengx zorqv buv nor. Mv baac yie gorngv mbuox meih, meih gorngv mbuox meih nyei auv, yie mv maaih buv mi'aqv. Yie maaih nduqc nduqc norm buv hnangv yie bun meih mi'aqv. Mv nzutc siangx yie guangc nqoi bun ninh. Yie mv zunc ninh, yie mv ngaatc ninh aqv. Gorngv taux ninh mv muangx nor, da'nyeic siangx ninh aengx hnamv oix daaih zoux cunv yie nor nyungc, yie se mv liouh aqv oc. Mv nzutc siangx yie ngaatc ninh se daaih zuqc daic aqv nor. Wuov ninh nqox se gengh gamh nziex gau aqv. Hnangv naaic se tov aqv, tov zuiz, tov m'diuh naang guangc nqoi. Jiex liuz ninh mangc daaih mbuox ninh nyei auv, gorngv longx mbuox ninh nyei auv, mv mingh zoux cunv ninh duqv mi'aqv, heuc ninh se guangc nqoi aqv, mv dungx zunc ngaatc ninh nyei auv aqv nor. Gorngv liuz m'diuh naang se daaih bieqc wuov haav lomc mingh. Daaih mingh jangc dorn, ninh dorh jienv ninh nyei auv nzuonx daaih. M'hnoi naaic se ninh nyei auv yiem biauv, ninh nyei nqox yaac aengx mingh zoux gong aqv. O, mingh taux ndiev liangx naaic mingh zoux gong, ninh zorqv norm buv naaic daaih ninh mangc mangc. Ninh jangx zuqc aeqv, ninh cingx daaih oix dorh norm buv mingh ziemx wuom mangc gaax nor. Nanv jienv norm buv mingh ziemx wuom maiv uv, norm buv daaih dorh jienv ninh njiec ga'ndiev. Mingh mbiaangc wuov ndiev kuaaiv ndoqv wuov mingh. Taux ndiev naaic ninh mv gaengh njiec kuaaiv ndoqv, jiex jaang yiem gu'nguaaic kuaaiv metc hnangv mv baac ninh saauc ziemx wuom naaic, norm buv naaic se daaih dongz taux ga'ndiev yietc norm kuaaiv ndoqv, ga'ndiev kuaaiv luangh hungh yiem nyei dorngx naaic m'daaih hnangv ndau oix mbienv oix mbienv nor. Daaih dingh dungz dongz, dingh dungz dongz nyei daaih oix mbaang hnangv biauv oix mbaang oix mbaang nor. Uv, zungx zoux nyei naaic. M'deix kuaaiv luangh hungh ninh cingx daaih naaic gaax ninh nyei m'buoqv, ndau wuov nyei baengh maaz naaic, m'buoqv jien yiem nitv ninh naaic, zoux haaix nyungc ih hnoi naaic kuaaiv haih dongz hnangv naaic. M'buoqv jien naaic ninh mbuo yiem naaic se maaih norm doqc. Norm doqc naaic ninh yiem duqv naaic ndau wuov nyei go haic aqv. Naaic ninh yiem duqv camv hnyangx haic aqv. Go haic aqv loh, ninh yaac daaih yiem naaic zoux jien gan nitv jienv kuaaiv luangh hungh. Norm doqc naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox kuaaiv luangh hungh, naaiv mv zeiz weic haaix nyungc lorqc. Naaiv gu'nguaaic naaic maaih dauh mienh mv beiv duqv ninh haaix ndau haih lorz duqv norm buv daaih. Norm buv naaiv se ndaangc wuov lungh zaangc bun daaih, zeix daaih oix zuqc gunv njiec mbuo nyei kuaaiv-ndoqv. Haaix dauh nanv zuqc siou zuqc norm buv nor, gorngv haaix nyungc naaiv mbuo daaih zuqc muangx ninh mbuo aqv. Ninh gunv zuqc mbuo nor. Dauh kuaaiv luangh hungh se gorngv wuov naaic se oix zuqc heuc ninh nyei m'buoqv baengh maaz mingh zorqv taux duqv norm buv daaih. Mv zorqv mv duqv norm buv nor, a'hitv deix nor, ninh mbuo daaih zuqc wuov dauh mienh naaiv gunv ninh mbuo, zoux hoic ninh mbuo nzauh haic aqv. Ninh nyei dauh norm doqc naaic cingx daaih gorngv, wuov naaic norm buv naaic se mbuo mv haih gorngv caangh duqv, mv haih gorngv mingh nimc fai se mingh nzaeng duqv ninh nyei. Mbuo nduov duqv ninh ganh nqoi hnyouv daaih bun mbuo nor, nyungc mbuo cingx noic duqv hnangv nor. Dauh kuaaiv luangh hungh gorngv nyei se hnangv naaic se maaih maanc nduov, maaih maanc longc faan faqc daaih nduov taux duqv ninh bun daaih. Gorngv baac aeqv, wuov ninh nyei m'buoqv baengh maaz naaic bieqc daaih gorngv mbuox ninh, m'dauh mienh naaic kuv loh njiec mbiaangx wuov maengx daaih, kuv loh taux wuov maengx ndau wuov nyei biauv-hlen naaic daaih nor. Ninh kuv loh njiec naaic kuaaiv-ndoqv nyei. M'dauh kuaaiv luangh hungh cingx daaih gorngv nyei heuc ninh nyei baengh maaz njongh heuc m'dauh mienh bieqc daaih jauv ninh gorngv waac. M'dauh mienh bieqc daaih se ninh mbuo naaic mbenc zorqv wuom bun hopv, mbenc orv mbenc diuv naaic mbenc hnaangx ndongc haaix nyei longx daaih bun m'dauh mienh jauv la'buo yiem naaic nyanc hnaangx. Hopv gau diuv se m'dauh mienh yaac m'daaih diuv nquin aqv, diuv gaux aqv. Kuaaiv luangh hungh cingx daaih naaic, meih hnangv haaix nor njiec duqv naaiv kuaaiv-ndoqv, meih maaih norm buv nor mv zeiz nor. Dauh mienh ninh yaac mv bingx, ninh gorngv, O, gengh zien maaih norm buv maah, meih fu hiuv nyei nor. Kuaaiv luangh hungh gorngv se ninh hiuv nyei. Dauh mienh gorngv, O, meih hnamv oix nduov nyei buv nor, yie mv bun meih oc. Kuaaiv luangh hungh gorngv, O, naaic yie mv nduov meih nyei lorqc, yie fu oix longc meih nyei laeh. Yie naaic gaax hnangv, longx haic aqv. Meih taux naaiv daaih buangh yie se jauv doic nziaauc m'daaih longx haic aqv. Yiem naaiv nyanc baac hnaangx, yie mv maaih haaix nyungc bun meih. Meih nzuonx nor, yie bun deix jiem, bun deix nyaanh, bun meih dorh nzuonx mingh bun meih nyei auv, bun deix lingh limc haaix naaiv nduov wuov naaic jiem nyaanh buv haaix naaiv zoux daaih nzueic nyei, bun meih nyei auv longc liuz haaix nziaauc hnangv nor. Ninh cingx daaih dorh jienv dauh kuaaiv luangh hungh deix jiem deix nduov wuov nyei nyaanh naaic, lingh limc haaix naaiv naaic dorh jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv aeqv, ninh zorqv mingh bun ninh nyei auv aqv. Wuov ninh auv cietv buatc deix lingh limc deix jiem nyaanh naaic, ninh gengh se a'heiv gau aqv, gengh se longx hnyouv haic nyei. Naaic gaax ninh nyei nqox haaix ndau zorqv duqv daaih. Ninh nqox gorngv nduov naaic ninh mingh wuov ndiev zoux ndeic naaic ninh witv cuotv daaih hnangv nor. Naaiv hnoi naaic se daaih ninh nqox gorngv mbuox ninh auv hnangv naaic liuz, ninh nqox yaac aengx i hmuangv aengx yaac zouv lai-hnaangx nyanc lungh huaang liuz, bueix njormh liuz taux nqa'haav hnoi da'nyeic hnoi, ninh nqox aengx zorqv nzuqc daaih nyiex jienv bieqc wuov jiex lomc mingh gaeqv zaangh nor. Naaic hitv naaic se kuaaiv luangh hungh ziouc bun ninh nyei m'dauh norm doqc naaic mingh cien jienv. Mangc jienv m'dauh m'jangc mienh saauc mingh piatv hnangv, ninh cingx daaih cuotv daaih gorngv longc heuc mau nduov m'dauh mienh jangc mienh nyei auv. Ninh cuotv naaic daaih gorngv waac aeqv, m'dauh m'jangc mienh nyei auv gorngv, Wuov meih haaix ndau nyei mienh daaih naaiv fai se yie buatc ninh gamh nziex nyei. Dauh mienh ninh gorngv, Ov, heuc dauh m'sieqv mienh mv dungx gamh nziex. Dauh m'sieqv mienh nyei nqox dorh nzuonx deix jiem nyaanh naaic se ninh bun daaih hnangv. Naaic kuaaiv luangh hungh bun daaih. Ninh se kuaaiv luangh hungh nyei domh jien. Ninh faaux daaih buangh, ninh gorngv mbuox dauh m'sieqv mienh, Naaic se kuaaiv luangh hungh hnamv meih haic maah. Mv baac meih nyei nqox naaic, ninh maaih norm buv ninh cingx njiec duqv ga'ndiev mingh buangh kuaaiv luangh hungh. Kuaaiv luangh hungh cingx daaih bun duqv deix jiem deix nyaanh naaic dorh nzuonx daaih bun meih. Naaic ninh nyei hnyouv mv longx yietc deix naaic meih nyei nqox naaic, meih nyei m'jangc dorn naaic hnyouv hepc haic naaic. Ninh maaih norm buv nor ninh njiec duqv ga'ndiev kuaaiv luangh hungh nyei nziaauc nyei. Ninh yaac mv mbuox ninh meih, ninh yaac mv dorh meih mingh. Gorngv taux naaic meih noic duqv norm buv daaih nor nyei, meih njiec taux kuaaiv luangh hungh wuov, kuaaiv luangh hungh se daaih longc meih zoux auv aqv loh. Wuov nzunc siangx aeqv, meih zoux jienv kuaaiv luangh hungh nyei auv aeqv, zoux naaic hungh maac yiem jienv naaic ga'ndiev gunv naaic ga'ndiev kuaaiv. Naaic se doqc se mbiauz fai se nyungc horngh yiem naaic kuaaiv naaic m'daaih meih gunv nzoih aqv. Meih zoux kuaaiv luangh hungh nyei auv naaic se oix longc mbu'ziex jiem, oix longc mbu'ziex nyaanh meih yaac m'daaih maaih, mv nzauh heix nor. Hnangv naaic gorngv nduov m'daaih auv. M'daaih auv gorngv wuov ninh nyei nqox maaih norm buv naaic ninh hnangv nor haih noic duqv. Naaic m'dauh doqc naaic ninh cingx daaih gorngv, Wuov meih cin-maanc mv dungx caangv, zuqc yaac mv dungx nduov, zuqc yaac mv dungx nimc. Meih mangc gaax hnangv haaix nor deix haih gorngv duqv ninh nyei eix nqoi. Ninh ganh bun meih nor mv nyuoqc, m'daaih longx aqv. Wuov nzunc siangx aeqv, meih dorh jienv njiec ga'ndiev mingh buangh jienv kuaaiv luangh hungh aeqv, meih daaih duqv zoux kuaaiv luangh hungh nyei auv nyei aqv. Gorngv baac aeqv, m'dauh norm doqc naaic ninh yaac mingh nyei. Naaic se gorngv yietc norm doqc mv baac ninh m'daaih huaax daaih benx yietc dauh mienh lorqc, yiem naaic kuaaiv-ndoqv naaic ninh daaih hnangv yietc dauh mienh. Norm doqc naaic ninh mingh liuz aeqv, se dongh mv maengx dauh ndo wuov nyei m'daaih m'jangc dorn nyei haah nziaauc doic wuov ndaangc ninh mingh jauv nyanc hnaangx hopv diuv, gorngv daix nyieh nyanc m'dauh m'biauv mienh, m'dauh ndo wuov nyei haah nziaauc doic naaic, ninh lorz jienv daaih taux naaic daaih, ninh naaic gaax ninh m'dauh m'jangc dorn mingh haaix ndau ninh oix buangh ninh nyei doic gorngv waac nor. Ninh nyei auv naaic m'jangc dorn ndo wuov nyei dauh m'sieqv mienh naaic se daaih gorngv, Ov, ninh nyei nqox mingh wuov jiex lomc mingh gaeqv zaangh nyei aqv. Naaic gaax maaih haaix nyungc fai se? Ninh dauh doic naaic gorngv, Mv maaih haaix nyungc lorqc. Yie naaic gaax m'dauh m'sieqv mienh ninh mv buatc ninh nyei m'jangc dorn naaic maaih haaix nyungc, yie buatc ninh ganh camv naaiv, buatc ninh ganh gorngv cuotv laaix buatc ninh mv hnangv ndaangc wuov nyei aqv. Nyei hnoi ninh mingh taux yie wuov mingh aeqv, daix nyieh nor ninh yaac mv bun daix. Ninh gorngv ninh mv nyanc nyieh nyei orv, oix nyanc qaa hnangv. Zorqv qaa daaih zin nyanc liuz, mv nzunc siangx yaac zorqv m'deix qaa daaih mingh uix nyieh, nyieh yaac mv nyanc m'deix qaa nyei aqv. Yie hnamv mv cuotv aqv. A'hmuangx yie yaac aengx mbeix nor buatc nda'haiv nyei mv benx nor. M'daaih auv cingx daaih gorngv, Nyungc se maaih haaix naaiv meih gorngv mbuox yie maah. Daaih m'jangc dorn ninh gorngv, Ov, nyungc mv zuqc gorngv lorqc. Deix yie buangh ninh yie daaih maanc daaih gorngv mbuox ninh. Gorngv liuz m'daaih m'jangc dorn ninh yaac nzuonx mi'aqv. Hnoi naaic se dauh mienh jangc dorn naaic ninh mingh huaav mingh gaeqv gau zaangh, haiz maaih norm norqc aa nzopc jienv wuov ndiev guaix ndiangx-dueiv gorngv mbuox ninh, wuov huaav maengx horngz naaic, maaih dauh yungh ndorpc njiec naaic mingh daic nyei. Meih oix nyanc yungh orv yaac mingh paaix oc. Mingh paaix yungh orv nyanc liuz aeqv, meih liouh deix yungh nyei jaangh an jienv naaic bun yie nyanc. Meih mv dungx guangc mbuo nor. Dauh mienh jangc dorn ninh gorngv, O, longx maah! Hnangv naaic laengz zingh camv. Gorngv baac ninh nzuonx mingh mbuox ninh nyei auv. Ninh mingh paaix jienv deix, gatv duqv deix naaic yungh nyei orv dorh jienv nzuonx mingh bun ninh nyei auv zouv nyanc. Ninh heuc ninh nyei auv mingh mbuox wuov maengx laangz mienh, ndau naaic buoqv mienh muoz naaic lomh nzoih yietc dauh mingh gatv deix, yietc dauh mingh gatv deix yungh nyei orv nyanc. Mv baac aeqv, mv dungx zorqv yungh nyei jaangh, oix zuqc zorqv naaic deix yungh nyei jaangh an jienv naaic ga'nyiec bun norqc aa nyanc. Norqc aa naaic se gengh haih jauv siou mienh nyei. Gamh nziex haic nyei oc, mbuo oix zuqc zoux longx nyei, mbuo mv dungx zoux cunh ninh nor. Gorngv mbuox ninh nyei auv liuz aeqv, o, ninh auv se mingh gatv gatv yungh orv nzuonx zouv aeqv, yaac zorqv deix ndo wuov nyei yungh jaangh naaic daaih, meih witv kuotv daaih biopv nyei aqv. Hnoi se la'buo i hmuangv naaic zouv yungh orv daaih yiem naaic nyanc hnaangx. Gorngv se yietc bitc nyanc yietc bitc ceng naaic yungh orv se gengh zueih ndaang kuv haic nyei nor. Haiz norm norqc aa nzopc jienv ndiev maengx gu'nguaaic ndiangx-dueiv heuc aqv. Norm norqc aa hiemx aqv. Mienh doqc mienh cunv, mienh nyei hnyouv hepc. Heuc se oix nyanc se nyanc orv, liouh deix jaangh yie, zungv liouh yietc deix bun yie. Hnangv nor deix hiemx. Maaih norm ziangh hoc yiem daaih jauv siou mbuo nor. Wuov ninh haiz norm norqc aa hnangv naaic heuc ninh cuotv mingh mangc. Ninh gorngv mbuox norm norqc aa wuov ninh mbuox ziangx ninh nyei auv nyei aqv. Heuc ninh nyei auv liouh jienv jaangh ninh norqc aa mv dungx zorqv, zorqv orv mingh nyanc duqv nyei aqv nor. Wuov hnangv naaic nzie daaih yiem wuov fai se nor. Norqc aa gorngv liouh haaix naaiv liouh laeh, yietc diqv dien yungh nqa'haav zungv mv buatc haaix ndau nor. Gorngv baac aeqv, dauh mienh jangc mienh nyei auv naaic ninh yaac haiz ninh nqox jauv norqc aa ndiev maengx gaengh kouv lauh gorngv waac. Ninh se daaih mingh taux ndau ninh nyei nqox nyei juang-zinx wuov, zorqv juang-zinx daaih nanv jienv, zorqv duqv nzitv forng dorh jienv cuotv mingh. Wuov ninh daaih buatc norm norqc aa nzopc jienv ndiev ndiangx-dueiv heuc. Ninh daaih yietc siangx ziux jienv norm norqc aa naaic, buonv yietc nzitv forng mingh taux mingh. Yietc buonv pien meih buonv mv zuqc norqc aa. Norqc aa cingx daaih zorqv ninh nyei ngiuv naaic nyau jienv m'nzitv forng. Norqc aa ninh yaac hiemx aqv. Mienh doqc mienh cunv, mienh ciouv, mienh hnyouv hepc, mv bun yie nyanc yaac aengx, yie mbuox mbuo nyanc lorz duqv orv nyanc naaiv mbuo yaac mv laengz en zingh, yaac mv liouh yie. Mbuo jangx longx oc, maaih hnoi yie jauv siou mbuo nor. Gorngv baac nor norqc aa cingx daaih ndaam jienv diuh forng naaic ndaaih mingh aqv loh. Nor norqc aa naaic se yaac, yie mienh gorngv norqc aa haih jauv siou mienh nyei. Ninh ndaam jienv nzitv forng naaic ninh daaih hnyouv mv nqaai, daaih mv guangc bun wuov deix. Ninh mingh buov duqv hnangv nor deix mingh zoux nzitv forng naaic cunx dauh mienh. Maaih dauh mienh yiem huaav suang naaic mbatc mbiauz. Ninh daaih zoux nzitv forng mingh cunx jienv dauh mienh nyei ga'sie, dauh mienh ndortv ndiev suang daic nyei lorqc. Mv zuqc siangx aeqv, ndau laangz mienh naaic, la'buo cingx daaih mingh mbuox domh jien dorh jienv hungh baeng daaih. La'buo lorz buatc ndiev suang dauh mienh naaic zorqv baeng nzitv forng daaih mangc. Dorh jienv nzitv forng naaic mingh beiv ndau laangz mienh nyei, mangc gaax haaix dauh nyei se forng doic naaic nor. Mingh taux dauh mienh jangc dorn nyei biauv naaic zorqv nzitv forng mingh se Ninh mbuo nyei biauv naaic daaih maaih forng camv nyei. Dorh mingh beiv beiv mangc aeqv, o, naaic dungh dauh m'jangc dorn nyei forng aqv. Mv duqv aqv, mv nzunc siangx naaiv meih daix mienh aqv. Oix zuqc zorqv meih mingh wuotc zuiz, zorqv meih mingh wuonx aqv. Ninh gorngv, o, ndongc haaix nyei ninh gengh mv zoux hoic jiex mienh, ninh mv daix mienh. Hnangv haaix nor gorngv domh jien zungv mv sienx. Meih nyei forng yiem jienv naaiv, meih yaac aengx gorngv hnangv haaix nor deix, hnangv nor deix gorngv duqv ngaengc aqv. Naaiv daaih meih hnangv mv maaih haaix dauh nyei, mangc jienv meih nyei forng naaiv aqv nor. Ninh jangx zuqc, o, mv zeiz. Naaic daaih dongh nor norqc haa, norqc aa wuov, norqc aa jauv siou, norqc aa zoux hoic ninh hnangv nor. Hnangv haaix nor gorngv domh jien yaac mv sienx yaac mv muangx ninh. Ninh nyei auv ceix daaih gorngv nyungc hnangv naaic se tov domh jien. Ninh nyei nqox saauc mingh nor, nyungc daaih mv haih maaih ziangh hoc nzuonx aqv. Daaih zuqc dorh mingh wuonx, wuonx se daaih zuqc dorh mingh, ninh mbuo dorh mingh gatv jaang fai se nyaqc nor. Hnangv naaic se tov domh jien bun ninh jauv ninh nyei nqox gorngv i ziex joux waac nor, daaih mangc dorh mingh nor. Domh jien gorngv nyungc se gorngv aqv. Oix gorngv gorngv dangh nor mv dungx lauh camv oc. Ninh se daaih tor jienv ninh nyei nqox bieqc gu'nyuoz biauv mingh gorngv waac. Ninh zoux heuc mau heuc longx daaih nduov ninh nyei nqox nyei buv wuov loh. Ninh daaih zoux nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei korv-lienh ninh nyei nqox haic. Heuc ninh nyei nqox aeqv, se mingh se oix zuqc hiuv duqv mv dungx nzauh camv. Mv baac yaac mv maaih haaix nyungc aqv. Ninh maaih deix buoqv nyaanh lingh nyaanh limc zorng-jaax wuov. Ninh zorqv nzengc daaih bun ninh nyei nqox. Heuc ninh nyei nqox dorh jienv mingh mbungh jienv sin, buangh zuqc nziex maaih ziangh hoc haih tengx duqv zuqc ninh nyei nqox nyei mv bei nor. Ninh zorqv daaih cunh nzengc bun ninh nyei nqox mingh aeqv, ninh nyei nqox yaac haiz ninh auv hnangv naaic hnamv ninh. Ninh nyei nqox cingx daaih heuc mau njiec daaih. Ei, yie mv hiuv duqv meih nyei heuc se yaac ndongc naaic nyei longx, ndongc naaic nyei haih hnamv yie. Ndaangc wuov yie horpc laaic dorngc deix meih nyei aqv. Yie laaic se meih nyei heuc mv ndaauv mv haih hnamv yie nor. Laaic se meih nyei heuc hepc haic nor, wuov meih hnangv naaic nyungc daaih weic longx haic aqv. Yie mingh mingh se meih hnangv nor deix ziangh duqv waac. Korv-lienh haic nyei nyungc mv haih fungc zoux. Hnangv naaic se yie bun norm buv meih. Norm buv naaiv ninh haih tengx jienv meih nyei. Ninh haih baauv weic jienv meih nyei, mv maaih haaix dauh zoux cunh duqv meih oc. Meih jangx longx, meih dapv longx nyei, meih mv dungx bun haaix dauh mbuo nor. Gorngv baac ninh cingx daaih lom ninh norm buv daaih bun ninh nyei auv siou jienv. Ninh se yaac daaih gan jienv deix domh jien mingh loh, gan jienv deix hungh baeng naaic mingh. Mingh wuov ndiev la'buo nyei mungv wuov mingh wuotc zuiz aqv nor. Dauh domh jien dorh jienv ninh gan jienv jauv mingh aqv. Mingh gau se mingh duqv go haic aqv. Mingh taux huaah nor mbaaih naaic, yie maaih baang norqc ndaaix jiex gu'nguaaic lungh gengh se camv cung nyei loh. Baang norqc naaic yietc bitc ndaaix jienv mingh yietc bitc heuc. Ninh daaih haiz deix norqc gorngv waac nyei. Deix norqc se gorngv waac gorngv, Uv, huaav maengx mbuo nyei bien gaaix naaic, norm nyiec guoqv mienh naaic, la'buo bienh hueiv daaih ndui jienv naaic gengh camv haic aqv. Mbuo mingh zorqv deix naaic nyanc maah nor. Maaih deix gorngv wuov la'buo oix bienh hueiv daaih an jienv naaic ndongc naaic camv zoux haaix nyungc. Maaih deix ziouc gorngv, Uv, naaic la'buo bienh daaih ndui jienv naaic nyanc, bun ninh mbuo nyei baengh maaz nyanc. La'buo aav lamh mborqv bieqc mbuo mv norm deic-bung aqv. Maaih i buo hnoi se la'buo bun baengh maaz daaih mborqv bieqc norm deic-bung aqv loh nor. Ninh haiz m'deix norqc gorngv nzengc m'deix waac aeqv, ninh cingx daaih gorngv mbuox domh jien, Uv, nyiec guoqv se dorh baengh maaz daaih yiem maengx bien gaaix zuov jienv, oix lamh deix mborqv bieqc mbuo mv norm deic-bung aqv. Heuc m'dauh domh jien njongh mingh gorngv mbuox hungh diex, njang hnoi la'buo mborqv bieqc mbuo zoux mv hingh, oix zuqc jaax-nziouv nor mbuo cingx daaih dangh duqv hingh hnangv nor. Dauh domh jien gorngv ninh mv sienx. Meih naaic fungc hnangv nor deix haih maaih, haih hiuv duqv nyiec guoqv haih oix mborqv bieqc. Meih yaac mv mingh haaix ndau, yaac gan jienv jauv, gan jienv yie mbuo yietc jauv daaih hnangv. Meih oix nduov biaux se hnangv nor. Ninh gorngv ninh gengh mv nduov. Yaac domh jien mv sienx nor, gunv faaux gu'nguaaic zorng, zorng-mborqc wuov, gu'nguaaic gih dauh wuov mingh mangc njiec wuov haaix bien gaaix naaic hiuv aqv. Mangc gorngv taux mv buatc nor, nyuoz oix gaatv ninh nyei jaang, daaih ziangh zuqc gaatv ninh nyei jaang an jienv wuov yaac duqv nyei nor. Ninh laengz ninh dorh ninh nyei maengc daaih div. Gorngv hnangv naaic, dauh domh jien cingx daaih gorngv nyei se heuc ninh nyei baeng faaux huaav jih guaaic mingh mangc gaax nor. Ninh nyei baeng cingx daaih nyorng faaux gu'nguaaic gih hnangv nyei mangc njiec wuov haaix bien gaax aqv. Wuov gengh se ziex ziepc cin laanh nyiec guoqv nyei baeng-maaz daaih yiem naaic bingx jienv huaav bien gaax naaic zuov jienv oix mborqv bieqc. Ninh cingx daaih njiec daaih, dauh baeng-maaz njiec daaih gorngv mbuox domh jien hnangv naaic liuz aeqv, dauh domh jien cingx daaih gorngv, O, meih se tengx duqv hungh diex longx haic aqv. Hnangv naaic se mv nzunc siangx yie mbuo bungx meih ndutv mingh, bun meih nzuonx aqv. Njang hnoi jiex liuz mborqv baac deic-bung yie mbuo mangc daaih gan meih tov hungh diex, gan meih gaatv meih nyei zuiz guangc mingh daaih duqv nyei aqv nor. Gorngv baac mv daaih mingh jangc dorn jangx zuqc ninh nyei auv bun duqv yietc zormx zorng-jaax nyaanh lingh nyaanh limc ninh wuov. Ninh cingx daaih zorqv nzengc daaih bun dauh domh jien mingh. Heuc dauh domh jien dorh jienv mingh bun hungh diex. Ih zanc se dorh mingh tengx hungh diex, bun hungh diex liouh jienv uix baeng-maaz maaiz, ndo wuov nyei maaiz cang maaiz congx daaih dorh mingh mborqv naaic nyiec guoqv nyei baeng nor. Dauh domh jien naaic ninh cingx daaih dorh jienv dauh deix nyaanh lingh nyaanh limc nzuonx naaiv jiex buangh hungh diex. Ninh cingx daaih bungx dauh m'jangc dorn nzuonx. Maaih dauh m'jangc dorn nyei auv naaiv ninh daaih yiem biauv ninh zipv duqv nor buv daaih uv, ninh a'heiv haic aqv. Yietc zaqc dorh jienv njiec mingh ga'ndiev mingh buangh naaic kuaaiv luangh hungh. Njiec mbiaangx kuaaiv luangh hungh wuov se kuaaiv luangh hungh buatc m'daaih a'heiv haic, uv, longx hnyouv haic aqv. Meih dorh duqv naaic daaih taux naaiv daaih bun yie mbuo naaic se ih zanc naaiv meih kuaaiv mv norm buv naaiv daaih meih zorqv norm buv naaic dapv jienv wuov maengx nor faang wuov, aeqv, meih daaih benx kuaaiv luangh hungh maac nyei. Wuov nzunc siangx aeqv, meih longc haaix nyungc yaac m'daaih maaih nzoih aqv. Gorngv hnangv naaic nduov m'daaih auv. M'daaih auv yaac gamh nziex nyei mv baac yaac m'daaih oix zoux kuaaiv luangh hungh maac haic. Ninh daaih zorqv ninh norm buv daaih, yietc hei hengv dapv jienv maengx nor faang wuov. Wuov zorqv nor buv naaic dapv njiec faang mi'aqv, bun yiem ninh nyei sin mingh wuov nzunc siangx aqv. Meih nziex gorngv mv maaih buv tengx mingh ninh daaih wuom mbiouh ninh ziangh zuqc cuotv gu'nguaaic kuaaiv daaih, daaih mbuo duqv wuom zongc torngx ndaaix mingh haaix ndau nyei. Liemh sei zungv maiv buatc nyei mv nzunc siangx aqv. M'daaih mienh jangc dorn naaiv ninh se nzuonx aqv, gan jienv jauv nzuonx taux biauv daaih mangc. Mv jiex biauv yaac mv buatc ninh nyei auv haaix ndau nyei. Mangc ndau dieh se buatc ninh nyei auv fiev duqv kuaaiv sou an jienv wuov. Gorngv mbuox ninh heuc ninh se yiem biauv se mv dungx hnamv ninh aqv, mv dungx hnamv ninh auv aqv. Yiem biauv gunv zoux longx, mangc ziangh longx daaih duqv nyei, yiem longx daaih duqv nyei. Ninh auv mv nzunc siangx se njiec ga'ndiev kuaaiv mingh, buangh kuaaiv luangh hungh zoux naaic kuaaiv luangh hungh nyei auv, heuc ninh nqox mv dungx nzauh nor. Ninh nqox se m'daaih korv-lienh ninh auv haic, m'daaih tiux jienv gan naaic jauv mingh lorz ninh nyei auv. Tiux jienv mingh mbiaangx wuov ndiev ndaaih hen naaic mingh lorz ninh nyei auv. Wuov mingh taux naaic ndaaih naaic ninh daaih bieqc naaic gu'nyuoz ndaaih hen mingh daaih ndongc haaix nyei, mv maaih norm buv naaic ninh daaih njiec mv duqv kuaaiv ndoqv, daaih gunv gamh mingh ndo, daaih yiem jienv naaic kuaaiv hen naaic heuc, ndongc haaix heuc ninh auv Hnangv nor heuc yaac heuc mv haiz, heuc yaac mv buatc ninh nyei auv haaix ndau. Yiem naaic daaih ninh se daaih hnamv daaih aeqv, wuov oix zuqc mingh tor la'bieiv-dorn, mingh nyiex la'bieiv-dorn daaih ndui naaic kuaaiv, zaeqv naaic kuaaiv nqaai daaih ninh cingx daaih duqv buangh ninh nyei auv nor, zorqv ninh nyei buv nor. Daaih nor deix zoux aqv, hnoi-hnoi hnoi-hnoi mingh nyiex la'bieiv-dorn daaih ndui naaic kuaaiv. Kuaaiv naaic se jangh haic, hnangv haaix nor deix haih ndui duqv, zaeqv duqv kuaaiv nqaai. Mv baac ninh ba'laqc hnamv ninh nyei auv daaih, ninh ba'laqc hnamv ninh nyei buv daaih, ninh daaih hnoi-hnoi nor deix mingh nyiex la'bieiv-dorn daaih ndui naaic kuaaiv. O, se daaih yietc an daaih buatc ndortv ndiev nyei mangc mv buatc haaix ndau. Daaih nor deix zoux aqv, zoux gau se yaac ziangh zuqc daic mingh. Zoux gau se kouv haic, nyiex gau la'bieiv-dorn kouv haic, heuc sie mau daic mingh. Benx nor norqc daaih. Nor norqc se daaih yaac ziangh hnoi ziangh hnoi mingh nyorqv la'bieiv-dorn nqimh jienv ndaam daaih zoi naaic koiv, hnamv jienv dinh jienv koiv nqaai daaih ninh duqv buangh ninh nyei auv, duqv zorqv norm buv nzuonx nor. Nqa'haav naaiv mienh cingx daaih gorngv, norm norqc naaic se mingh ndaam la'bieiv-dorn zaeqv koiv, zaeqv taux haaix zanc cingx daaih zaeqv duqv nqaai nor. An diuh gouv naaic yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaic oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz yiem longx baengh orn.